Madam, misie, bonswar. Mersi ou pe akeyir nou dan ou lakaz. Anou get bann tit ki nou pou devlope ansam. Xavier-Luc Duval nepli lider lopozision. Li'nn remet so let demision a Prezidan Repiblik azordi. Drug Users Administrative Panel operasionel apartir azordi. Enn bann prinsipal responsabilite sa striktir la, se reabilitasion bann dimoun ki'nn kondane pou posesion ladrog. Bann devlopman dan Mahebourg pou kout 12 milion roupi, enn nouvo bazar ek lafwar boukou pli korek dan 4 mwa ek deor dan Lespagne, enn gro saler pe leve ek anmemtan ena dife dan lafore. Xavier-Luc Duval finn ofisielman demisione de so pos lider lopozision de Lasanble Nasional. Li'nn remet so let demision a Prezidan Larepiblik, Prithvirajsing Roopun, tanto la dan State House a lapres. Li finn evok so parkour ek bann PNQ poze antan ki lider lopozision, interoze lor bann kritik Parti Travayis anver le PMSD lor bann rezo sosio, li kalifie sa bann alegasion la de rimer. Apre ki li finn anons so demision kom lider de lopozision dimans aswar, Xavier-Luc Duval finn al dan State House ver 3 er tanto azordi apremidi pou donn so let demision a Prezidan Larepiblik Prithvirajsing Roopun. A so sorti, Xavier-Luc Duval finn zwenn lapres, li finn dir ki li finn okip pos lider lopozision de fwa e ki li finn poz 135 private notice questions dan Lasanble Nasional. Enn pos ki li finn okipe avek plezir, selon li, e ki finn nesesit boukou travay. Kom konveni, mo'nn prezant li ma let de demision antan ki lider de lopozision. Kom mo dir yer, se enpe enn sirpriz pou mwa, me neanmwin, an respektan lakonstitision, li ti obligatwar ki azordi mo prezant mo let de demision swit a bann diverzans dan lalians. Mo rapel tou lemonn ki mo'nn nome an mars 2021, swit a enn alterkasion e a de propo de Misie Bérenger a lankont de Misie Arvind Boolell, ki ti lider lopozision. Donk, Misie Arvind Boolell ti prezant toutswit so demision antan ki lider lopozision e finn gagn de trwa zour de batman kot plizier personn ti refize. E apre avoir konsidere bien lafer, mo'nn aksepte. E mo ere ki mo finn aksepte li, sete boukou de travay, boukou defor, alim lalanp ziska minwi, 1 er dimatin, leve boner kan ena PNQ. Me sete enn tre bel experyans pou mwa. Xavier-Luc Duval finn osi reponn a enn kestion lapres lor bann kritik Parti Travayis lor bann rezo sosio anver PMSD. Kritik anver ou de lapar di Parti Travayis ki nou trouve lor Facebook. Rimer, li fasil, e kan ou krwar rimer, lerla mem ou lespri gate. E se sa le problem. E si ena kritik, bizin fer dan mo figir, pa lor Facebook. Me mwa, mo ofisiel di Parti Travayis, hein? Ah, me mo pa kapav pas mo letan lir bann paz ofisiel ou non, hein? Me sa bann zafer bizin dir dan mo figir. E seki kler, se ki ena dimoun krwar nou pe al 1er me isi e la, pa vre ditou. Le PMSD pe regroup otour de li, avek, nou espere, enn sertin nonb dakter politik, e osi, parski sa le 1er me, nou pa pe fer enn rasanbleman, me le 5 me, nou invit tou bann kamarad a la rezidans de Sir Gaëtan Duval, kom nou ena labitid dayer. Xavier-Luc Duval finn kit State House ver 3 er 25. Reynion exekitif PMSD finn fer zordi apremidi. E an fin dapremidi, le prezidan de la Repiblik, Prithvirajsing Roopun, finn nom Shakeel Mohamed lider lopozision. Sa nouvo nominasion la fer swit a demision Xavier-Luc Duval de so bann fonksion. Enn rev ki bann travayer sosial ti pe atann. Azordi, Drug Users Administrative Panel inn rant an operasion e li pou intervenir si zame enn dimoun gagn trape avek enn tigit ladrog. Sa panel la inn kree avek bann amannman the Dangerous Drugs Act an 2022. Nou dir ou tou dan sa reportaz la. Drug Users Administrative Panel li operasionel. Sa panel la, li konpoze de bann medsin, de profesionel di zidisier ek bann responsab bann ONG ki baze a lopital psikiatrik Brown Sequard. Li ena pou bi reabilit bann dimoun ki koupab de posesion de drog. Sa bann profesionel la pou kolabor avek lapolis ek Harm Reduction Unit du ministère de la Santé. La police ne va pas arrêter les usagers. Elle va les intercepter, que ce ne soit pas un trafiquant. Avoir son consentement en écrit qu'il est partant pour être réhabilité au lieu d'être poursuivi en justice au criminel. On va l'interviewer, on va faire un assessment, on va lui référer à un des centres qui existent dans toutes les régions de l'île. Minister Lasante atraver Harm Reduction Unit pou asir swivi konstan de bann izaze de drog ki an reabilitasion dan bann diferan sant de lil, pou soumet bann rapor frekaman a biro direkter pourswit piblik. Bann otorite pe anvi fer ansort ki program reabilitasion li swivi alalet pou evit bann kondanasion. L'importance plutôt de la Harm Reduction Unit dans le contexte du DEAP, c'est effectivement prendre en charge de façon médicale et aussi assure une partie de la prise en charge psychosociale d'un patient qui peut être référé par le Drug Users Administrative Panel au ministère de la Santé et du Bien-être. Sa nouvo sistem la, li pou permet a lagerizon ek reabilitasion boukou dimoun ek pou donn zot swa fer zot swagne ek evit tom ankor dan lanfer ladrog. Mahebourg pou konn bann transformasion, so bazar pou refer, bann travo pou koumanse biento lor enn period 4 mwa, enn proze ki pou permet bann bazarye ek res alabri move tan. Minis Infrastriktir Nasional Bobby Hurreeram, an konpagni bann reprezantan Konsey Distrik Grand Port, ti fer enn sat vizit zordi. Sa peizaz la pou transforme dan bann mwa ki pe vini avek bann travo konstriksion ki pou ena an de faz. Premierman, pou fer enn konstriksion enn batiman akot pou ena lafwar ki ena sak semenn dan Mahebourg, ek deziem faz pou met anplas enn infrastriktir plis ki 1000 met kare akot pou ena bazar. Se bann marsan ki ti amenaz sa striktir la dan bazar Mahebourg pou zot kapav alabri. Me kan ena lapli, sitiasion li kapav vinn konplike lakoz ena bann fwit. Lapli kan tonbe, inonde partou. Ase zot pou ranz enn bazar, nou pou kapav travay bien, li ap koule. 15 an travay la, pou travay bien, selman travay bon, bien pase, lartik bon. E kan ena lapli, zot gagn bann inkonvenyan? Wi, move problem. Nou atas pre la, si nou mouye. E la pou fer enn proze bazar, kouma sa pou ed ou? Nou pou bien ed si nou resi gagn li dan nou plas, parski sa enn lartik pa kapav mouye. Si bann la kouver li, li pou bon pou nou, parski nou pa pou gagn lapli, nou pa pou gagn soley, sa lapli soley la, nou gagn boukou problem. Kliyan pa vini. Sa proze la pou kout 12 milion roupi, bann travo pou dire pandan anviron 4 mwa. Dan bazar pou ena osi konstriksion bann drin. Se enn proze lontan ti bizin fini fer. Me li bon nou fer resortir ki bazar de Mahebourg tom sou la ziridiksion du District Council. Finn ena boukou demann, finn ena boukou de atemp pou esey fer enn proze, me zot finn touzour pa'nn resi fer li. Bann District Councillor inn vinn get nou, inn dir nou get sa, District Council pa pe kapav, dan linkapasite zer sa bazar la kouma bizin, e lerla nou finn desid pou take over. Nou'nn kas proze la an de faz. La premie faz, se lafwar, ou'nn trouve dan ki leta li ete, dan ki leta, dan ki kondision dimoun pe bizin travay, dan ki kondision bann Maybourzwa pe bizin vinn aste zot legim. Deziem faz di proze, lerla nou pou rant dan bazar prinsipal, kot ena bazar pratikman toulezour. Se enn proze tan atandi ki, kouma boukou bann konplint, bann marsan dir, lafwar la li koule. Alor, nou'nn gagn sipor le gouvernman, e la li pe fer sa proze la, e inn fini met bann laliny deor pou ki nou reloz bann marsan. Pou met anplas sa nouvo infrastriktir la, finn konsider osi bann kondision meteo, pou fer osi bann provizion pou kapte dilo lapli. Ek pou permet a plis dotonomizasion bann madam ek permet zot dibout lor zot lipie, lasosiasion Smile Train inn donn 400 masinn a koud a bann madam an sitiasion difisil. Sa pou permet zot gagn zot prop ti lantrepriz e sibvenir a zot fami. Lady Sarojini Jugnauth ti la pou sa premie demars la. Enn masinn a koud, se enn outi ki bien inportan e ki pe kontigne kontribie a lemansipasion feminin. Dan kad so mision pou amelior kondision de vi bann madam, asosiasion Smile Train pe ofer gratwitman bann masinn a koud a anviron 400 fami. Enn premie distribision finn deroul dan lasal de fet Konsey Minisipal Vacoas Phoenix. Mo deza konn koud. Apre, mo ti bizin enn baz, koumadir, masinn la, li ed mwa koumsa. Koumadir, lerla mo kapav pou mwa mem, mo ena mo masinn, mo kapav ouver mo biznes pou mwa mem. Sa anport nou enn ti larzan pou noumem, kot li pa pou boukou, me nou kapav help nou bann fami, kot nou kapav fer enn ti zafer pou nou bann zanfan mem. Sa masinn la, li pou ed mwa boukou, parski mo deza ena mo ti biznes, me sa masinn la, li pou ed mwa pou agrandi mo biznes inpe plis. Me li pou ed mwa, koumadir, enn kote finansie osi, mo kapav ed mo bann zanfan osi dan ledikasion osi. Pou koud rido, tapi, e tou bann kiksoz ki mo ena dan mo lamezon pou mo pa bizin al andeor, savedir mo ena enn masinn pou mwa, li rann mwa servis a lamezon. Pou la marenn de lasosiasion Smile Train, Lady Sarojini Jugnauth, sa linisiativ la ena tou enn sinbolism. Ou kapav fer boukou de travay avek sa. Nou kone ki aster la, ena boukou bann prêt-à-porter, e parfwa ou bizin al fer retous, parski ena long, ena kourt, ena sere, ena las. Donk, mo panse ki nou bizin al plis ver seki nou mama, seki nou granmer ti pe fer avan. Dan sak lakaz, ti ena enn masinn. E sa, nou kapav dir nou granmer, nou bann granparan, inn fer lafami viv ek seki zot ti pe touse kan zot ti pe fer lakoutir. Plizier personalite finn partisip a distribision bann masinn a koudr, parmi bann minis Fazila Jeewa-Daureeawoo ek Navina Ramyad, bann PPS Gilbert Bablee ek Kenny Dhunoo ek depite Ashley Ittoo. Plizier siantifik depi plis ki enn trantenn pei inn zwenn sa semenn la dan lotel Maritim Crystal Beach pou esanz bann informasion lor bann dernie pratik pou konbat bann mous fri. Sinkiem edision International Fruit Fly Symposium, nou pei pe akeyir plizier siantifik depi enn trantenn pei pou esanz bann dernie linformasion ek bann rezilta resers konsernan eradikasion bann mous de fri, bann mous de fri ki responsab bann gro lapert fri ek legim. Le Fruit Fly Rearing Facility, li pe permet zisteman laprodiksion de sa bann mous steril la pou kapav konbat le problem de mous de fri. E la, dapre bann informasion ki mo ena, dan bann rezion kot pe tret zisteman sa problem la, linpak inn diminie, hein. A enn moman, li ti depas le 30 %, me la, dan bann rezion kot inn trete, li otour de 5 %. Donk, pou dir ki so linpak, se tre pozitif. Parmi bann diferan intervenan sa sinpoziom la, Dokter Aruna Manrakhan, ki enn antomolozis. Se pa zis bann aste bann insek steril, se osi kouma si bann fri pe tonbe anba, bizin ramas zot, gard zot dan enn plastik pou koumsa bann mous la pa reprodwir e anmemtan fer bann lase. Servi bann apa, Minister Lagrikiltir ena bann apa mous de fri ki ena enn atraktif e ki ena enn insektisid ladan, donk zot pa bizin spray, zot bizin nek met enn boutey. Donk, si servi plizier teknik, li pou posib pou eliminn sa bann mous de fri la. Kat zour diskision ek esanz informasion ki pou kontribie pou diminie sa bann mous de fri la ek osi garanti enn meyer sekirite alimanter. Xavier-Luc Duval finn reini so komite exekitif apre ki li'nn soumet so demision. Li dir ki li ti inposib pou travay avek Paul Bérenger. Li dir kouma lalians lopozision pe pretann pou sov pei kan zot pa kapav sov lalians. Vreman, mo pa ti atann sa denouman ki'nn gagne la. Mo ti panse ki lavey tou bann ti, kouma dir, makadam, ti ena, bann tiping, pa ti ena makadam, finn sort out, e li, sirtou ti pa ti ant nou avek bann partner, sirtou ant le de partner. Parski mo bizin dir, dan enn konzonktir de 60 tiket, me bann ki ena 52 tiket, bizin ena boukou plis problem ki bann ki ena wit tiket, nespa? Donk, ena donk boukou plis de marz de manev dan 52 tiket ki dan wit tiket. Donk, mo pa ti panse ki ena bann problem. Mo'nn trouv enn atitid bien diferan de Bérenger. Mo pa kone kifer, nou finn konn Bérenger toultan bien sanzan. Li inposib pou nou travay ansam avek enn misie ki azordi ador kikenn, landime deteste li. E nou kapav pran boukou, boukou lexanp koumsa, li pa neseser ki mo rant dan tou detay. Sesi di, pou mwa, donk, ti ena de trwa ti pegadey vreman bet ki ti bizin, e mo dir, si nou pa kapav sov lalians, kouma nou pou sov pei? Si enn dimoun pa kapav pran de, trwa desizion pou sov enn lalians, kouma nou pou sov enn pei? Depi lasemenn dernier, finn gagn enn konferans de pres isi, finn gagn enn deklarasion de pres de Misie Bérenger, nou tou trouv ladiferans ki ena, e nou tou, nou trouv, mwa, mo enn dimoun bien kalm, bien rezone. Sa finn arive. Azordi, donk, la desizion est prise, le PMSD, donk, pou res an kontak avek tou bann parti lopozision. Kan mo ti rant dan sa lalians la avek Misie Bérenger, enn gran politisien dir mwa, "Xavier, mo swet twa bonn sans." Mo pa ti ekout li. Mo dir, "Non, korek sa." Ala ki finn arive. Nou pa pe fer lalians avek personn. Lalians fer dan 5 minit, sa. Lalians pa fer, on dirait, ale vini Riverwalk. Si ena pou fer lalians, fer dan 5 minit. E si ena ti pou fer lalians, fini fer lalians, ki fer bizin atann? Eski ou donn lagaranti ki ou pa pou mars avek MSM? Nou pa donn lagaranti okenn par, se pa mo rol, se ki mo dir nou ena bann priorite, nou travay lor bann priorite. Si nou bann priorite pa achieve, nou a gete ki nou fer. Me problem finn leve avek Paul Bérenger. Pardon? Wi, wi, absoliman, nou ti pe rod 10 tiket, apre nou gagn wit tiket, apre nou gagn set tiket. La, samdi, an fin de kont, set tiket plis enn tiket ki invandab. Nou gagn boukou bann issues, me se pa, nou fer boukou sakrifis. Par exanp, nou ti sipoze poz dan nimero 3, kot de dernie eleksion, nou pa'nn poze, me nou aksepte. Nou dir, ok, ena bann problem, bann travayis laba, nou aksepte. Donk, ena bann issue, kot on dirait pe, on dirait inn perse, perse, pe perse net a se moman pou res bagas. Azordi mark 118em aniverser Profeser Basdeo Bissoondoyal, li ti egalman koni kouma Pandit Vasudev Vishnu Dayala. Le Profeser Basdeo Bissoondoyal Trust Fund finn organiz enn seremoni depo zerb devan so stati dan Port Louis. Enn omaz ti et randi a Profeser Basdeo Bissoondoyal pandan enn seremoni depo de zerb kot so stati Port Louis. Sa profeser ek lider politik la ti osi apel Pandit Vasudev Vishnu Dayala. Zordi li ti pou fet so 118 an. Plizier dimoun ti et rasanble pou rememor ek onor leritaz ki Profeser Basdeo Bissoondoyal inn kite, kouma so inflians lor renesans kiltirel morisien ki ti et nouri par Rabindranath Tagore ek Mahatma Gandhi. Ler mo ti zenes, mo ti ankor tipti, mo kone sak le 15, ti pe fer djoulous lor saret bef, fer Lalmati, Belveder, Brizé Verdier, Bon Accueil. Profeser ti pe koze. Nou ti pe apresie, parfwa nou ti pe touse ek so bann koze, parski li ti pe amenn enn andolan pou nou tou. Li finn edik boukou bann dimoun e li finn donn bon lexanp, e zordi nou pe pran sa, e zordi nou kapav dir, se so benediksion ki nou pei, zordi nou pe, li dan nou lame e nou pe amenn li bien. Li finn angaz li pou fer dimoun konpran linportans linite. Mo finn gagn lokazion et ansegnan, be mo finn fer touzour, mo'nn pran li enn very at heart, ki omwin mo kapav fer mo bann zelev konpran tou seki Profeser Ji ti pe dir, kouma sa finn pran form, e get Moris kouma li zoli. A note ki enn konferans komemorativ pou ena lie MGI lindi le 22 avril apartir 13 er, enn oportinite ankor pou selebre sa gran personalite la. E nouvel deor, bann tanperatir pou grinpe sa wikenn la ek pou fer plis ki 30 degre dan Portigal ek an Espagn. Sa li ek pe menas osi bann fe de fore. Sa tanperatir la ki anormal, tre so, kapav osi tous oter Lafrans. Anou koz nouvel letan aster. Enn avertisman de fort houle res an viger dan Moris, li valab ziska demin matin, 4 er dimatin. Bann niaz asosie a enn sistem frontal pe kontigne ek enn for antisiklonn pe okazionn divan plito vante ek leze bes tanperatir apartir demin. Tanperatir li pou varye ant 19 ek 21 degre. Lamer li pou kontign et oule e pou ena bann vag 4 met. Sa bann laoul la pou deferle dan bann rezion kotier, sirtou dan lwes, lesid ek sirtou a mare ot. Mare ot, 22 er 53, ek demin, 23 er 19, ek demin, mare bas, 16 er 21. Soley finn kouse, 17 er 58, ek soley pou pwint so nene demin, 6 er 21. Se isi ki fini sa linformasion la. Mersi pou finn swiv nou. Si ou pe pas atab, bon apeti.